Goyang mau bungsu. Halah ini. Yo dirinya meh leganya Iya ucul. sama. M25. Iya. Ngapain mau bungsu? La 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 la. La la la. La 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 la. Alha. La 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 la. La la la. Iya. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Uye. Ucu. Mobil butut dede sayang kaluaran baheula. Kaca manjeng bedil sundut harita. Ayeuna mah mobil butut jarang kaluhur. Ya nambangan ke teteh sayang di kota geus Cilarang. Ayo mah. Dut turut tutut alih kalau Iya, gini Mama. mobil maju nangil lo hidung alih Iya mem. mogok di jalan latihan karena ngebut genek turun eta nyiuk cai kela ulah nyingkabeun rok mamahnya ucuk mobil nak nginum jika kebut di Bangga mandinya mah. ala Mau ucuk bungsu. Yo. la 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 la. la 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 Ayo Asep, the friends, hai the friends. Mobil butut alah kaluaran baheula kaca manjeng bedil sundut harita teh sayang cantik ayeuna The mah friends digoyang. mobil butut teu sejarah nambangan ke di kota Cilarang ala nenek dut turut tutut Iya sayang. mobil maju ngidul mogok di jalan Minantu Panganyarna radiatorna ngebut betikna turun eta nyiuk cai disolokan mobilna nginum jika kebut di mandia iya ucuk la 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 la. nyeri teuing ceuring hati ditamelarkeun teu beunang ku disabaran haduh Allah ieu tega teh teuing indit sore urnyung geus subuh tulak mukakeun tulak batin cerik nyeri sorangan aduh Allah ieu Tega teteh nyeri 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 The friends digoyang. Alah. tutup orang bae gitu penasaran mumpung orang kene mumpung kurang cembet dia dan gerak-gerakan tak tilu sekalian nyeri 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 mabuk berat kacang tuturan baik kene penasaran mumpung orang kene mumpung kurang cembetian baik rasa
Sukses.